Арман ағасы. А, кемпер, бар бол, бар бол. Не қылды, палауым пісті ме? Қазір ағасы, демде тайым болады, палауым. А, яқшы. Бай-бай, садаған кетейін. Аға? Э? Мен оқуға кірдім, аға. Не қыл дейді? Шартнаматикарында оқуға кірдім. Ау. Рас па? Ау, ау балас. Айна-най. Айна-най, балам. Балаң студент болды. Әмін. Болсын, балам. Онда мен таярлана берейін. Таярлана бас болады, таярлана. Енді шақсылап оқуым керек. Оқиман аға. Ағасы? Ау, қаражет мәселесі не болады? Әй, қаражет болса, ләжі болар. Қойса, баламның бір қуанғанына не жетсін. Ey zamanla şuldasın Umut kevlin mumlasın Ada bulmaz bul taşış Biraz kevlin tım alsın Ey zamanla şuldasın Umut kevlin mumlasın Сіңе қолық айлы, Ешбір тұнын білмейсен.